Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syalilika mwendonĩ wa saa 3:30 wa thanthatũ wa matukũ 15 mwei wa kelĩ mwaka wa 2025. Na ĩndĩ nĩ na wĩkwatyo kana ũtukũ waku wendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũtandĩo tondũ tũkũmbanĩsye mesanĩ yitũ ya maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩ nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mahamoud Ali Youssouf nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo nene ya nthĩ sya Africa, AUC. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kwasya kana eendeea kũlũnga silikalĩ ya Kenya Kwanza vyũ. Rigathi Gachagua kwasya kana ĩlembeta ya kĩĩmanĩ yĩkamba ũkunĩkĩla ũthũkũmi wa mũtongoi mbee wa kũũngama nake. Na mwaitũ wa ũkũũ wa katĩkatĩ kuma Chua Katangi yataa kwĩkala na wia ĩtina wa mũũme wake kũmũtisya kũmũaa. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũyambĩlĩlya, ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana ndeĩsa kũũngamya ĩtambya yake ya kũkosoa silikalĩ ya President William Ruto, na mũno maũndũnĩ makonetye kũvitha malĩ ya mwene nthĩ mĩsinginĩ ya mĩlati ĩla ĩkonetye kambunĩ wa Adani. Kalonzo eweta kana kũvika ũmũnthĩ, kambunĩ ũũ wa Adani wĩ na kĩanda nthĩnĩ wa walanĩo wa SHA, ũla wĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ vaa Kenya. Ũneeni wake wongelwa ũito nĩ seneta wa kaũndĩ ya Masakũ Mũandu, Agnes Kavindu, na spika wa mbunge ya Makueni, Douglas Mbilu, ala maaleana na walanĩo wa SHA maiweta ta wendee kũũmĩsya mwene nthĩ. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Stephen Kalonzo Musyoka aweta kana kambunĩ wa Adani wĩ na kĩanda nthĩnĩ wa walanĩo ũmwe wa maũndũ ma ũiiti. Eweta ona kwĩthĩwa mwene kambunĩ ũyũ ena ĩkoani yĩ kotinĩ, kĩndũ kĩla kĩendee na kwoneka nĩ andũ amwe kũendeea na ĩthusya nthĩnĩ wa maũndũ ala makonetye mwene nthĩ na kũlikya kambunĩ ũyũ. Same Adani ndio ameingia SHA na SHI na SHIF. Same. Same, huyo Muhindi ambaye anatakikana Marekani ashtakiwe ndio ameingia mambo ya, a lot of this money inaenda. Msistaajabu kwamba mtu kama Ruto ni trillionaire. Yani, why would people want to go to leadership and gain the whole world and lose their own soul? That's what the Bible asks us. What will it benefit a man to gain the whole world and lose his own soul? Vaa Kalonzo ongela kana kambunĩ ũyũ nĩũkonetw'e na maũndũ ma ũlũsani na nĩ kĩndũ kĩla kĩendee na ũkũsĩĩwa nthĩ ĩno ya Kenya, na we nũkũendeea na ũkosoa na kũleana na maũndũ ta aya nginya ĩla makumya mũvya na kũvyaĩwa vaa Kenya. Yaani, wewe unakuwa trillionaire, na though budgeting again, budgeting again, budgeted corruption. Tulitetea uwanja wa ndege, hiyo wakakataa, tukakataa na wakakubali. We are still waiting to see whether they have actually withdrawn the deal altogether. Wakateka nyara upande wa Kawi electricity generation. Same Adani. Is the same Adani in the health sector. Akumbe hata kwa walimu, I saw walimu wakilia, hawapati their insurance benefits, hawana. I think wameangalia huko pia ndani billions. Ni watu wanaongea juu ya mabilioni na mabilioni na watu wetu wanakufa njaa. Ũũ wakwatwa mbau nĩ seneta wa kaũndĩ ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu, ũla waweta kana walany'o ũyũ ũmwe wa ũiiti nũemete na ene nthĩ maendee na ũthĩnĩa masivitalĩnĩ, na no nginya President William Ruto avĩe kĩndũ kĩtheka kwĩthĩwa kĩte na ũtethyo o na ũmwe kwĩ ene nthĩ ma Kenya. Kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa, kĩnangĩtwa SHI, kyasyoka kyetwa SHA. Kwoou nĩ SHI, SHA, ndyĩsĩ kana nĩ ila imwana na ilusaa, kana nĩ kyaũ kĩĩ kĩkwĩtwa ũu na nĩkĩemie. Tiw'o? Kĩyĩemie, ndindĩa ũkũnĩwa simũ kĩla mũthenya. Ngewa twĩ vaa sivitalĩ na SHA nĩemie ũthũkũma. Ngakũna simũ kũũya kwa SHA. Yu ve kesi nĩ nayo ngwatĩĩe ya mũndũ ũnakw'ĩĩe, wakw'ĩĩe December KU. Na nĩmaemie kũĩva na awaĩte kanza. Na nĩngĩ tũnakengawa tũyĩweka iitaa mowau ma kanza ĩkaũngamĩa kĩla kĩndũ kyonthe. Hii kitu haifanyi kazi na tunaikataa. Na president aambiwe akiwa pahali yuko, SHA haifanyi kazi. Aache kudanganywa na hao watu wake. Spika wa mbunge ya kaunti ya Makueni Douglas Mbilu nake aiweta kana kĩndũ kĩĩ nĩkĩtonyeka, na Stephen Kalonzo Musyoka no wĩ na ũkũmũ wa ũvetanga kĩndũ ta kĩĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte. Syĩndũ sya shi, sha, she. Hao mapasta wako wanaombea malaria. Saa hizi wanaombea wagonjwa kwa sababu SHA imekataa, kompyuta inazunguka. Kwa hiyo uhusiano wa SHA na mboya ni corruption na nĩ kĩndũ kĩthũku. Na ndo kana mathĩna ma SHA ĩthere, Ruto must be removed from power. And then you exchange with good members of parliament. Mũtĩkĩa Stephen Kalonzo Musyoka ayumĩle kompyuta ĩla yĩkĩtwe ya SHA milioni 1 yalika ĩkosa 900,000, na yĩtũme ĩmwe kwa SHA. Twĩkĩe password, ku mbesa isyoke sivitalĩ. Ĩndĩ paipu ila mavingĩte sya kwosa i mbesa, we can't change it. We can only remove the cancer na tũyĩkĩa good tissue in the body to treat that cancer na ti replace na mzee ũũ wĩ vaa, na no kana tũne na Ngai. Kalonzo nũendeea na ongela kana President William Ruto nũvalũkĩtye ene nthĩ ma Kenya nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o, na kya vata nĩ ene nthĩ kũkwatĩanĩa vamwe na kũĩkĩĩthya kana ndanang'ĩa kura nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027. Because the country will not be going through what we are going through. Kila mtu Kenya analia. Hata Ruto mwenyewe nadhani huko ndani analia. Analia. So, Gen Z vijana wakaja, wameuawa in 2023. Huyo Raila na mimi, karibu mimi niuawe huko kwa maandamano. But we want to do that, tufanye hiyo Kenya nzima, na tujipange mũno mũno wĩthĩe kĩla nawetaa mũtiambai na ũmealange nĩ mwakikishe kana yu Ruto ndeng'ea kura. Kĩu nokyo andũ ma Kenya meũkĩa. And we'll make sure it doesn't happen. We will definitely ensure that it will not happen, because Kenya must remain a democracy. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Mbiu nĩ mwalany'e nĩ Toboni Mũtĩsya. Mohamed Ali Yusuf yu nĩwe mwene kĩvĩla mweũ wa nzama nene ya ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AUC, ĩtina wa kũmũsinda ũla waĩ minista mũnene vaa Kenya, Raila Odinga, nthĩnĩ wa ũsindani mũvyũ ũla kula syalasimĩka kũkũnwa raundi mũonza no kana mũsindi akwatĩkane. Kwa Yusuf kũsinda yalasimĩka Raila Odinga kumĩa masemba raundinĩ ya thanthatũ ya ũkũni wa kura no kana asumbĩ ma Africa kũmantha mũsindi kwĩsĩla ĩleve ya Mohamed Yusuf e weka, ũla ya mũthya wĩanĩsya ũtalo ũla ũkwendeka wa kura 33. Mwaka ena maũvoo. Ũla eĩ minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza kuma nthĩ ya Djibouti, Mohamed Ali Yusuf, yu nĩwe mwene kĩvĩla wa AUC, ĩtina wa kũmeta nthĩ asindani ma kelĩ, ũla waĩ Prime Minister vaa mũsyĩ Raila Odinga na Richard Randriamandrato wa Madagascar. Raundi ya mbee, Raila aitongosya kwa kula 20, ateo maũndũ maalyũka nthĩnĩ wa raundi ya katatũ. Mohamed Ali Yusuf oosa ũteleva wa masemba kwa kula 23, Raila akwata kula 20 na Randriamandrato akwata itano, na aumĩĩa masemba na kũtia Raila na Yusuf kĩwanzanĩ. Heads of states and governments. Mohamed Ali Yusuf nĩwe eĩ mũsitalĩnĩ wa mbee raundinĩ ya kana, ya katano na ya thanthatũ ya kura ii, na nũndũ yĩ lasima mũsindi akwatĩkane, Raila aumĩĩa masemba ĩtina wa aa elĩ, ũmwe woo kũkosa kwĩanĩsya kura 33 no kana kũtangaaswa mũsindi na kũtia Mohamed Ali Yusuf wa nthĩ ya Djibouti e weka ĩlevenĩ. Na nũndũ yĩ lasima mũsindi amanthwe, Mohamed Yusuf nthĩnĩ wa raundi ya mũonza e weka ĩlevenĩ nĩweanĩisye kura 33 ila syĩkwendekana na kũtangaaswa mũsindi, na oosa mwanya wa Moussa Faki, ũla ũthyũmũĩe wĩa mwanyanĩ ũũ kwĩ ũmũnthĩ ĩtina wa kũthũkũma taamu ilĩ ta mwene kĩvĩla wa AUC. We had great plans, but as it were, the elections has been done today and we did not succeed. Members expressed their democratic rights and voted for Mr. Yusuf. So I'm saying I accept the outcome of the vote and congratulate Mr. Yusuf for his victory today and wish him well in steering this movement forward. We want this organization of African, I mean, the African Union to be strong, to merge and be able to serve the people of Africa effectively. Na yu kũsindwa kũu kwa Raila kwĩthĩwa na maũsũanĩo maingĩ kũkonya sule ũteti wa vaa mũsyĩ nthĩnĩ wa mĩthenya yũkĩte. President William Ruto ethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkũnĩa maleve Raila kambeini-inĩ ii sya AUC. Ũteti ũla Ruto ũendeeisye kũvikĩa ndatĩkanĩ ya mũthya mũthya, aitwaĩĩsya monany'o na asumbĩ kauta ndatĩkanĩ sya mũthya kũya Addis Ababa. Ĩngĩ maana ma aatĩĩi ma Raila na ateti mwavulĩnĩ wa silikalĩ mbya broad based me kũya Addis Ababa kũmwĩkĩa vinya Raila ũtetinĩ ũũ ũla ũtanasya ũsindi. As you know, the vote was secret ballot, so you don't know who voted and who voted against you. So I will not say, but I'm sure that most of my friends voted for me. Most of my friends voted for me. And of course, even those who voted for me are also my friends, but probably they thought otherwise. So they exercised their democratic rights. Of course, when you go to a contest, there can only be two outcomes. You can win or you can lose. So this is one of them. And therefore, I'm not bitter. I'm very happy, in fact, indeed. And I'm still available to offer services to the continent in any other capacity. My plan now is I will go back home and so many things to do back home. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ndongoi kĩvathũkany'o sya kyama kya Wiper kauntinĩ ya Masakũ nĩsyaendeea na ũkũnĩa maleve ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya nĩwasumbĩka vaa nthĩ ya Kenya. Atongoi aa nĩmaweta kana nĩwaĩlu Raila akamanya kana ndongoi ya kyama kĩu kya Wiper nĩwe ũkwĩtha ayũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ vaa Kenya. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, Stephen Mutinda Mule, ũla wawetaa kana kũsinda kwa Raila kĩvĩlanĩ kĩu no kwĩthĩwe kwĩ ũunĩko mũnene kwa ndongoi ya kyama kya Wiper. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Kĩvathũkany'o kyamanĩ kya Wiper kauntinĩ ya Masakũ nĩsyaendee ũkũnĩa maleve ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya nĩwasumbĩka vaa nthĩ ya Kenya. Matongoew'e nĩ ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Mutinda Mule, nĩmendaa Kenya kũũngama na ũmwe nĩ kenda kũvĩndũa ũthyũ wa Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Na after the vote in Addis, whichever way it goes, I can tell you, mwana wa mbaĩ no kwosa ũsumbĩ ya Kenya wĩntha wavungũka. Mama Maria, fungua mlango tuokoe Kenya. Mengi, kama una tashwishi na hiyo maneno imesema, soma somo la kwanza ya leo. Isaya 61, mstari ya kwanza mpaka mstari wa 7. That reading reflects the country we need, the country we want, where we are, where we are going, and I'm very sure with God blessing, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka will be the sixth President of Republic of Kenya. Kavindanĩ kau, ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana atongoi ma kĩsiasa nĩmaĩlĩte ũnenga ndaĩa atongoi ma kanisa, aikathĩa vanene walany'o wake ũla ũnambĩĩisye o mĩtũkĩ wa Machakos Youth Service kũĩkĩĩthya kana amũika nĩ ma Kenya, no matter where we are, God will always stand by us. Na Mungu atatuonyesha njia. Na sisi kama viongozi, kama viongozi, mi ningependa kusema makanisa yaheshimiwe. Ukiongea maneno ya kanisa, chunga vile unasema. Kwa sababu sisi kama Wakristu, kama ni Wakatoliki, sisi tunawasikiza mabishopu wetu. I took 1,000 children to the Machakos Empowerment, that is the MYS. Those children, most of them were taking drugs Ukiwaangalia, wengine ni kama walikuwa kwa vita, uso zimekatakatwa, lakini hawa watoto, nilipo spend time na wao, Bishop, I can tell you, those children have changed. 1,000 of them, saa hii, hawa watoto wako kwa, wanaendelea na kufunzwa ufundi, useremala na vitu zingine mingi. Aa onthe maneena kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya mboya sya kanisa wa Katoleki ila itoeeaw'a kĩla mwaka kĩĩmanĩ kya Komarok, sub-kaũntinĩ ya Matũngũlũ. Bishop wa kanisa ũũ wa Katoleki, Diocese ya Masakũ, Norman King'oo, ayenda silikalĩ ĩtane na vinya kũmina mathĩna ala mevo maũndũnĩ ma ũiiti katĩ wa maũndũ angĩ ala meũthĩny'a mwene nthĩ. Ukiona vijana wanaingia pale na kupiga kelele, kuna kitu mmepoteza, waheshimiwa. Maybe the government is going through difficult times, but there are services that cannot be compromised. We treat people and any failure may result to death or health complications. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Tũilekany'a na maũvoo asu, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaelesya ĩlembeta ya kĩĩmanĩ ta yĩkwĩthĩwa yĩikunĩkĩla kwa vakuvĩ na kũsisya mũno kwa ĩvinda ya kelĩ ũthũkũmi wa mũtongoi mbee wa kũũngama ĩtina wake. Gachagua nĩwathingĩlĩĩla kana kĩsio kĩĩ ta kyeyumĩtye kũkwata mbau President William Ruto, na ĩtina wa kwosa ũsumbĩ, Ruto nĩwĩthĩĩtwe aimavathũla na kũendeea kũsukuma kĩsio kĩĩ kĩũteti. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kĩlĩonĩ mbunge kya Ol Kalou, kauntinĩ ya Nyandarua, Gachagua nĩwasya kana nũndũ kĩsio kĩĩ nĩkĩthĩĩtwe kĩ kĩvũnyanĩe, nĩkũekea, ĩndĩ kĩikolwa, na yu nũendee na kũvanga mũvango mweũ wa kĩĩmanĩ. Caleb Kyalo ena maũvoo. Twaĩ akenge ta mbaĩ, lakini yu tũikengeka ĩngĩ. Nĩ ũneeni wake ũla waĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nthĩnĩ wa kyathĩ kya kĩkanisa ya Full Gospel Church kũya Ol Kalou. Umesema mambo ya kondoo, Mungu peke yake ndio anajua kondoo. Sisi hapa watu ya mlima tulijifanya wajuaji, tukajifanya tunajua kondoo. Kumbe alikuwa fisi, amevaa ngozi ya. Sasa wewe umesema mambo ya kondoo, mwenye kujua ni nani? In future tutakuwa careful. Sababu hii kondoo imekuja tukifikiria ni kondoo, tumeweka na zile zetu, imekula zote. Imeanza kukula sisi, sasa tuko na wasiwasi. Gachagua nĩwamwenda Mũsumbĩ Ruto eanĩsye mawatho make ma mĩradi ĩla wathanĩte kĩsionĩ kĩĩ, ĩngĩ akĩweta kana ala makeũteka nyara na makoaa Akenya metia kĩtau kĩnene kĩla kĩtolaa Akenya na kĩla makalilikanaa silikalĩ ũũ wa Kenya Kwanza. Mkipata rais, mumkumbushe barabara za Ol Kalou Township aliahidi, bado akuje atumalizie. Barabara ya Boiman mpaka kwa Kiongo haijaanza, alisema bado alize. Barabara ya Shamata mpaka Kariamu. Lakini si tutaombewa? Ukituombea labda tutasamea hiyo. Kwa sababu hao watoto hawana makosa, hao ni watoto wetu. Wanasema Kenya haiendi mzuri. Wanasema SHIF haifanyi kazi. Wamesema hii mambo ya manyumba hatutaki. Mambo ya barabara tulidanganywa. Kenya haiendi mzuri, rekebisha. Watoto wachanga, miaka 18, 19, 20, 21, wanatekwa nyara, wanauawa. Sasa Bishop, hata kama unatuambia tusamehe, tumekubali. Lakini kusamehea yule anateka watoto nyara na kuua watoto wetu ambaye hawana hatia, hiyo labda ukituombea leo, utaomba tuone kama utagusa roho zetu. Imwe wa ndongoi ila syatianĩe na Gachagua ta Seneta Methu, Wanjikũ Muhia na Seneta Karungo Thang'wa nĩmeenda silikalĩ wa Ruto ũeke kũete mũaanĩko wa mbaĩ na kwenda kwingĩanĩsya Asomali na mbaĩ ya Ĩkũyũ, na ĩngĩ kwenda nzama ya EACC yĩyove kavyũ kũlĩ kũkwata alũsani ala me silikalĩnĩ. Naomba kanisa tuombee nchi yetu, na haswa tuombee hii tume inaitwa EACC, ile inashika watu ambao wameiba pesa. Tuiombee na tuiambie, wacha kushika watu wa pesa kidogo kidogo, ati polisi na 50. Shika wale wamekula pesa ya raia. Si mambo ndio hayo? Polisi sisi ndio tunawapeanga, hawatoangi kwa mfuko yetu. Unampatia ka 50, ka 50, alafu wanawashika na makamera, wanaonekana wanafanya kazi. Lakini kule ndani serikali kuu, kuna mtu amekula SHA, amekula SHI, amekula ng'ombe, amekula nyumba na hashikwi. Tumeongea juzi, tukasema border control ni very important, kwa maana hiyo ndio imepea passport yetu the value that we have today. Wasomalia, our brothers and sisters, wamechukua hayo maneno out of context na wakasema sisi watu wa Mount Kenya ni wa kabila. Nataka kusema sisi si wa kabila. We recognize the Somali community as our brothers and sisters, indeed good people and great businessmen and women in this country. Na hao wasitumike na President Ruto through a trap ambayo anataka kuwagonganisha na wale watu wanasema border control iwe imara. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na maũvoo asu make Caleb, twambe kwosa ũthũmũo mũnini. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangaasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangaasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Ene ianda ma kĩsomo vamwe na atongoi ma kĩũteti nĩmendeka maumanwe na mĩtuo ya kũlikĩlĩĩla alimũ ala mawetaa mathĩna ala mekũmbĩlĩte masukulu ta myako mĩthũku na ũnyivu wa syĩndũ sya kũtũmĩa masukulunĩ. Mũmanyĩw'a wa tene sukulunĩ wa mũsingi wa Inyuu ĩla yĩ Kitui East matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa sukulu ĩsu, Doctor Sammy Kĩkandi, nĩmookĩlilye monyungunyĩsyo moo ma matĩsya ala alimũ methĩĩtwe mayĩsĩla yĩla maweta mathĩna ano. Aineena ĩtina wa kũthũima waki wa kĩlasi kĩmwe, maumĩisye mũvothi kyakwe. Mũmanyĩw'a ũsu nĩwavũthĩĩsya ũndũ sukulu ũsu wĩthĩĩtwe wĩ mũvathũle mũno, aikũlya alimũ makwatwe mbau na ĩtambya ya mĩtũkĩ yoswa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma sukulu ũsu. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Ene ianda mũvĩanĩ wa kĩsomo vamwe na ndongoi ila ikwatĩe maovisi ala meũsikana na kĩsomo kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui East nĩmakũlw'a maeke kũtĩsya alimũ ala meũnengane mathĩna ala mevũĩlĩte masukulu moo mevo myako ĩtaĩlĩte vamwe na mawĩthyũlũlũko mate ma kwaĩla. Eneena na andĩki ma maũvoo, mũtongoi wa amanyĩw'a ma tene ma sukulu wa mũsingi wa Ĩnyũ ũla wĩ kũu Kitui East, Professor Doctor Sammy Kĩkandi, ĩtina wa kũthũima mwako wa kĩlasi ũla ũendee nthĩnĩ wa sukulu ũsu ĩtina wa kũmbany'a harambee mwaka mũthelu ya kũkĩlya iwango sya sukulu ũũ kĩmwako, na ũla wawetetwe ũnalekelelw'e mũno, nĩwaweta kwĩthĩĩtwe na matĩsya ma kũtelemya alimũ meikawete mathĩna nthĩnĩ wa masukulu. Alimũ nĩmo mesĩ syana, thĩna wa syana nĩ kyaũ, mayũka vaa metwelekya alũme na ũkĩmũtetheesye. Na yu, ĩthe mwalimũ nũendee kwĩkĩa bidii, sukulu ĩsovange, akwambĩa kũnwa simũ kwĩa nĩ ma directors. We, nĩ kyaũ, nini ũkwatie kwĩtana ma press vau? I mean, what is wrong with us? What is wrong with us? If a teacher is trying to help, what are you supposed to do as a director? What are you supposed to do as a account director? What are you supposed to be as a government leader or a community leader? You are supposed to encourage, "Oh, mwalimu, that is good. Let us see something we can do." Let us think positive. Me, I'm not in the leadership in any way here in Kenya, but it is not fair kupatia walimu ile stress, mpaka hata walimu wanaogopa kuongea, watu wenye wanafanya kazi kwa serikali hawezi ongea. I mean, that is not fair. Wacha watu waongee, na kama wanaweza kusaidiwa, piga simu, "Niliona mnaongea kweli, na hiyo shule yenu pile ni picha niliona sio mzuri. Chukua hii 200, chukua hii 100, chukua hii 1000, chukua hii milioni 1, tujenge shule." Lakini sio kusumbua walimu. Kĩkandi enda ene ianda kũkwatana na alimũ na kwosa mathĩna ma sukulu ta ĩvuso ya kũthũkũma mwene nthĩ mate kũlekelelya masukulu kwa kĩwango kya ĩtheo, na kĩla kĩtumĩtwe myako ĩmwe yĩthwa mbanga nene kwĩ amanyĩw'a na alimũ ĩla maendeesye masomo vo. Sio viongozi wengi, na hata sidhani kama wako, watoto wao wanasomea shule kama hii. Wakikuja kwa hii shule na mtu aseme mtoto yake anasomea kama hapa, tumwambie tujue ni nani, kwa sababu sidhani kama kuna mtu. Lakini wakikuja hapa wanadanganya tu, shule ni mzuri, endeleeni vizuri, wanaweka saini ni nini. Ni sawa, tunaelewa uwezo wetu uko chini, kuweka shule kwa ile kiwango. Lakini tunataka watoto wote wapate usawa, wapate usawa. Usawa ni nini? Masomo kama yale wale watoto wako Nairobi. Sisi wote ni Wakenya, hakuna Mkenya wa juu na hakuna Mkenya wa chini. Sisi tunataka wote tukuwe Wakenya wanapata masomo kawaida. O na wĩ o vo nĩwawetie ilovi ila inaumisye harambĩnĩ ya mwaka mũthelu itonya kwaka ilasi kauta, vala wenda ndongoi kwĩyũmbany'a kũkwata mbau myako ya sukulu ũũ. Vizuri wazazi, nini, hawa viongozi wetu waelewe ya kwamba tuko hapa kusaidia, si mambo ya siasa. Siasa haiwezi peleka mtoto university. Siasa haiwezi peleka mtoto shule mzuri ama kusomea mahali pazuri. Mũvĩa wa kĩsomo naw'o ũkwendeka kũkwata mbau alimũ vamwe na kwongela alimũ nthĩnĩ wa sukulu ũũ, vala amanyĩw'a aa ma tene maweta makũũngamĩa ngalama sya kĩlasi kĩĩ, na vai mbesa mwalimũ ũkũkwata kana kwĩkony'a na mwako ũsu, na ndaĩle kũtũlwa mũtĩ. Mwako ũno umĩtw'e mbesa nĩ andũ ma ndũa na andũ ala masomee Ĩnyũ Primary. Na twoka twaũngamĩa ithyĩ ene, twĩ vano, twĩsisya mwako witũ, nithyĩ tũkwĩvaa, nithyĩ tũkwĩka kĩla kĩndũ kyonthe. O na mwalimũ nde na ĩ-cash, ĩ-cash nithyĩ twĩ nayo. Nithyĩ tũ supervise mwako witũ na kũĩva, na kũĩkĩĩthya kana wĩa witũ nĩwakũnĩka nesa. Kwoou mwalimũ witũ nanengwe mwanya mũseo, twĩkũlya anene ma kĩsomo matũ support na me support alimũ moo. Nĩtũkwenda alimũ ma JSS mongelangwe, nĩtũkwenda support kuma kwoo ya mĩthemba mingĩ. Nĩtũkwenda alimũ aseo mena tajriba nzeo ya kĩsomo, nĩ kenda mambatie kĩsomo kitũ. Tũkĩkĩa bidii kwaka myako, namo matũ support na alimũ aseo, na makĩtwĩkĩa environment nzeo kwa mũnene witũ wa sukulu. Ũũngamĩi wa asyai naw'o wĩweta kana kĩko kya mũthemba ũũ kya kũkwatana kana kũsĩvya sukulu kyaĩle kũlikwa siasa vo, na atongoi nĩmaĩle kumĩla na kũkwata mbau kũendeesya kwa myako ĩla ĩngĩ yatala nthĩnĩ wa sukulu ũũ, ĩndĩ makwatĩlĩla kĩwango kya ilasi kĩla kyaĩle kwakwa nthĩnĩ wa sukulu ũũ syaĩle kwĩthĩa syĩ sya mũthemba wa kĩlasi kĩla maendeesye na kwaka, na mena mũĩkĩĩo nakyo nĩkĩkwĩkala myaka mingĩ na kyakĩtwa kĩnandũ kya andũ ma wendi mũseo. Sukulu witũ ũtembũkangĩte mokũta na mavati na kĩla kĩndũ wĩthĩa nĩ kĩthũku. Ũkĩthwa na mũndũ alikĩte vu, vaĩ na vĩtũ kana katumbwe nĩ kĩlasi na kanene naĩ. Na kwondũ wa thĩna ũsu, ve mwalimũ witũ ũnavĩtĩe kũtumbwa nĩ kyala na mwana. Na kwa nthĩ twaeta syana sitũ, na mekala nthĩ na mona woni ũsu, na matembee sukulu methĩawa kweli sukulu ũsu, o na te kũu, ti ũsomea mũndũ wĩ thayũ. Na kwa kĩtumi kĩu, nĩmanokie na woni ũsu mũseo, na manatũsangĩa mbesa, na kĩlasi kĩ vano. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mwaitũ ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ na ũla nĩ nyinya wa syana itatũ kuma Chua Katangi Yatta, kauntinĩ ya Masaku, nĩwenda silikalĩ ĩmũtetheesye kwa kĩla ũkũweta thayũ wake ta wĩ mũisyonĩ ĩtina wa mũũme wake ũla maĩ matianie kwa mwaka ũmwe yu kũmũvithũkĩa mũsyĩ na kũmũtĩsya kũmũũa. Mũũme ũyũ na andũ angĩ ana ala ũnaĩ namo manaĩ akwate, na kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo mawĩoo nĩmalekw'a nĩ maovisaa ma ĩsalũ kuma Yatta na cash bail. Kĩtumi kĩnene kya mwaitũ ũũ kũemanwa na mũũme wake kĩiwetwa kwĩthĩwa ne nyũmba na kĩtheka kĩla mekalaa. Aineena nĩwenda silikalĩ yose ĩtambya ya mĩtũkĩ kũkonĩa ũsesei wake, aimenda atongoi onthe Masakũ mathĩnĩkĩe kĩĩ, ayĩelesya wia wake kumana na syĩko mbingĩ ila wĩsĩlĩte. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Emily Muindi, na ũla nĩ nyinya wa syana itatũ kuma Chua Katangi Yatta kaũntinĩ ya Masakũ, yuyu eweta thayũ wake ta wĩ mũisyonĩ ĩtina wa mũũme wake ũla maĩ matianie mwaka ũmwe mũthelu kwĩthĩa namũvithũkĩie mũsyĩ na amũtĩsya kũmũũa. Leo nimeambiwa anafunguliwa na cash bail, na nikaambiwa hawana kesi yoyote, mimi ndio niko na kesi, nitashikwa juu ya hiyo gari yenye ilichomwa, sababu mimi niliwaitania, na mimi sikuwaitania, majirani ndio walipiga nduru kwa sababu yeye alikuwa amekuja kuniua. Wednesday hii week ndio mzee wangu, mimi nikatoka kwa kazi mahali nilipata kakazi nikaweka. Nikakuja, nikikuja kwa boma, nikakuja nikapata gari kwa gate. Kupata gari kwa gate, sikuwa najua ni nani. Mimi nikaingia kwa gate straight. Nilikuwa na wageni walikuwa wametoka Nairobi. Kuingia kwa boma straight, nikakuja nikapata Masai akiwa ameshika kisu, akiwa amesimama kwa post ya chain link yenye nimefence nayo. Kuuliza Masai anafanya nini, akaniambia ameletwa hapa na mwenye boma na atakuwa anakaa hapa. Nikamuuliza, "Aje, utaishi hapa aje? Na mimi ndio mwenye boma na sijajua." Akaniambia, "Wewe utajua." Nikamwambia, "Wewe toka kwa boma yangu." Akaniambia, "Sitoki." Vile tulibishana bishana, nikamwambia nitapiga nduru. Akatoka. Vile alitoka, wageni wangu wakaingia, nikawapatia viti wakaketi. Kuketi hatukumaliza hata dakika 5, mzee wangu akaingia akiwa na mama yake na kuka yake na watu wengine wawili. Sikuwaelewa. Hao watu sikuwaelewa, lakini nikiwaona kwa sura naweza identify. Vile waliingia, mzee wangu akaniambia, "Hao wageni wenye wako hapa waamke waende." Wakabishana bishana yao, wakamwambia, "Hatuwezi amka tukaenda juu sababu sisi tunajua Emily na tumekuwa tukifanya kazi na yeye na tumejua ile masaibu amepitia, ndio maana tumekuja tumletee hata pole, tumpe hata kitu watoto waende shuleni, maana imeshindikana kila mahali anaenda kushtaki." Aka insist, akaniambia basi nichukue manguo zangu nitoke kwa hii boma niende na hao watu. Nikamwambia siendi mahali, nitaenda wapi na niko na watoto? Akaniambia, "Toka, chukua vitu zako utoke, na kama hutatoka hapa nitakuua leo. Leo ni siku yako, nitakuua leo. Na nikikuua juu niko na pesa, hakuna mahali nitapelekwa." Mũũme ũyũ na andũ angĩ ana ala ũnaĩ namo na manaĩ akwate kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo mawĩoonĩ nĩmavikĩie na kũlekw'a nĩ maovisaa ma ĩsalũ kuma Yatta kwa cash bail, na ala maminie na kũĩkĩĩthya kumya mwamũlo wa kũlekw'a kwoo. Itumi nene sya kũkosana kwa mwaitũ ũyũ na mũũme wake syĩwetwa kwĩtha ne mwako ũmwe wa nyũmba ĩla yĩ kĩthekanĩ kĩla mekalaa. Sababu nateseka sana, hakuna mahali sijaenda serikalini. Niko na ombi kwa kwenye nimeenda kila mahali. Na kila mahali nikienda, nafukuzwa, naambiwa nirudi, nikae hapo nyumbani na nisiuze chochote, na hata niko na plot document zangu mimi mwenyewe, nikitaka kuuza, nasimamishwa. Naambiwa nisiuze chochote, nikae hapo, nikichoka nitoke niende. Kwa hivyo naomba serikali mwenye ako na uwezo wa kunisaidia, anisaidie. Mimi nimepitia mambo magumu sana na niko na wakati mgumu. Juu ameachiliwa na sijui nini ita happen, na ule mwenye nimeongea naye, mwenye alikuwa na kesi yangu, mkubwa wao ameniambia hao watu hawajashikwa kwa sababu waliokolewa na polisi ati wasiuliwe na mob, hawakushikwa, kwa hivyo hawakuwa wamekuja kuniua, nilipiga nduru bure. Hivyo ndiye ameniambia. Mi naomba usaidizi, mtu yeyote mwenye anaweza kunisaidia, ajitokelezee anisaidie. Yuyu Emily o vamwe na atũi make nĩmenda silikalĩ yose matambya ma mĩtũkĩ kũyonĩa ũsesei wa mwaitũ ũyũ, maimenda atongoi onthe vaa kauntinĩ ya Masakũ mamũtetheesye mwaitũ ũyũ, mayĩelesya wia woo kumana na syĩko mbingĩ sya aka kũawa vaa nthĩ ya Kenya. Sasa ile ilitokea juzi, tulisikia gari zilikuja hapa mbili zikifuatana. Kumbe mmoja ni yake, alikuwa amekuja kutenda mambo yake. Juu wanasema anataka amuue na amtoe kwa hii boma, alete mwanamke mwingine. Hiyo ndio tumesikia ikisemekana. Kwa hivyo hatutaki hiyo maneno. Tunataka huyu mtoto juu wako na watoto watatu. Hao watoto atawapeleka wapi? Akuje apewe haki yake. Kama wako na mali yao, wakawanyishwe kama hamtaki, watoto wapate haki, waende shule na wakule. Hiyo ndio tunasema wa neighbors wake. Hatutaki mambo ingine. Kama jirani, huyu mama amelia ya kutosha. Anaomba, tumemsaidia kama majirani, kuomba chakula, tunamsaidia mpaka kusomesha watoto. na bado bwana yake ako hai, ashughuliki na hii boma. Akiingia kwa hii boma ni nduru na kumpiga na kumchapa. Tunaomba serikali iingilie kati. Sasa wakati huu tunasikia wakina mama wanauliwa sana na wasichana. Tunataka haki ya huyu mwanamke. Haki, serikali iingilie kati. Sasa huu bibi vile amesema, hiyo mambo yote ni ukweli. Huyu bwanake amekaa kumsumbua zaidi zaidi, na anasema atamuua. Kwa hivyo, serikali, chukueni hatua ya kutosha. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ saa 4:05, mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Sharon Ndinda. Twĩna mũvea wĩ mwanya nĩkwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo, na ĩndĩ twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.